Thank you. Thank you. Kenapa? Oh, ada itu, ada pisau. Ada mana? Nah, Yang nyaman, lari. Kebangkur lo ada. Kebangkur ada yang anu. Bin beda gaya. Gede bemekakap lo jadi bin mekakap. Rejang. Rejang. Rejang murah. Watel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you. Sakit. Yeah! Hei. Hei. Eh, udah jam 6. Geser, geser, Bos. Yén raos enti, abot kelawaning dangan, ngemban sajeroning swadarma, pinaka sang angringit. Kéwala sing dadi berbenya. Lempas tegenané karaos sesana pinaka. Bilih-bilih ngamargiang swadarmané raga dadi dalang. Darma pawayangané pinaka Ima. Ima sajeroning ngamargiang swadarma pinaka dalang. Biakta tan nirdonikang sang angringit kasema. Iya, ayu guru loka marwanten ikanang swakara. Kasebut koné ya ki dalang guru loka. Guru ké mapiteges bumi. Guru ké mapiteges sang sané waket, loka ké mapiteges bumi. Mawinan Déwa Ratu Agung sing dadi yén penyelempas sajeroning sesana, apang sing dadi raga karaos jauh. Pang sing ulah aluk jemang geginané sakéwala. Sing benyama petitisan ban sastra. Sastra pinaka dipa. Pangilangaken sarwaning awidya ri swada kala mauripa. Asing-asing pidarta iraga dadi manusa mula tuah kadasar daging sastra. Kita masih ngamargiang swadarma sajeroning Sang Mangringit. Apang yén setata pageh sajeroning darma pawayangan. Mapan tuané wacakang sastra anggéna dasar. Kadén suba raosanga. Iti aji darma pawayangan ngaranira. Wenang inganggé sang mataki-taki mangda wayang. Paladia tan lenggana kuri sira Sang Hyang Catur Loka. Yén suba koné tan sida iraga matiti pangancan. Jelantah. Sing yén bakal ketengah ring linggih Ida Sang Hyang Catur Loka. Mapan ila-ila dahat Déwa Ratu Agung. Yén raosang swadarmané, mawinan né patut kagamel olih sang angga riki. Awak makang sesana. Pang sida yén iraga panggeh sajeroning sasana nganutin swadarma tuan. Aduh, Déwa Ratu Agung. Karaos yén abot saja abot ya, karaos dangan mula saja. Kéto yén iraga ngemban swadarma. Yén suba té telopin, yén suba té kadi rasa panggeh. Ditu bakal dangan sajeroning kayu. Awinan apa buin cara jani? Yén geginané suba nganutin dedemen ya manusa. Duh apan apa té rasa pastika suba dangan ibarat. Déwa Ratu Agung, mara inget Déwa Ratu. Melah lantas pianak. Nah, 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 iya, iya, Ratu. Cening pianak bapa Déwa Tata Banda. Mapan té suba kadi rasa nunggang acala kadi linggih Ida Sang Hyang Saha Terang. Itu masih kedisé pada manguci, mucikna dinané suba ajarin. Ya, dari keraman sira satya paketan anuan. Begitu, Bli. Mureksa cetana. Yén raos pisan paraga-paraga sang. Paraga widuan. Ngatan baki. Yén goyang tinggi cara kiya ibu yang. Gantian ya dari wawa. Katon kusira sing karamaya, Bapa. Nah, inggih, inggih. Kéwala antek anu ingsun bibraya lumaris. Nah, yén amun sotik kedis né pada kumuyung manguci, maciri dinané suba anyar, suba kapatutan dadi manusa, nglanturang swadarma. Dadah, dadah. Ring pangangkon. Balawangi. Sarpa wilang kasar. Itu masih ada Mapalang lumiring sira ramiya bapa. Nah, dene loak liu kuyu sira satia paka dengan nika. Apa nyenane makawinan bapa kadi nagaksara ngaukin sikian dewane. Sing jawatene. Mapan mula tuah swadarman Ida Rama tan surut lantas. Memang iya pianak tutur apang prasida menanti manusa agung. Sing jawadelen pinaka pangiling-iling. Apang sida inget teken swadarma. Sakéwala ingetang, iraga idup dini di désa. Apa ya wada tuané patut. Pang sing yén iraga karaos mamita-mita idup di jagaté. Mawinan nak makejang suba kasengguh pangendan Ida Sang Hyang Widi. Sakéwala yadiastun teh di désa. Patuh lantas calon anak buka bapa. Anak sujatiné bapa makejang adi rasa tuna. Sakéwala kena bapa kengken nurin anak. Mapan adi rasa bapa suba ngeriin. Ngrasang sebet lacur liang lawaning duka di jagat. Nah, pilih-pilih cara bapa kemban swadarma dadi alang. Tan surut-surut mapatitisan kadulurin bandarma mawayangan. Mapan sajeroning parikrama sang angga. Nak makejang sing jumadelen lawak-lawak. Pinaka niasa. Iya manusa amrih luhur. Ané jani untang bebaosané sing kéto. Apang yén setata iraga tusing lepas saking sesana inggih dengan sor singgih makejang. Ratu aku, akéto. Mawinan sajeroning tri marga ning raos. Ada karma marga, jnana marga, bakti marga. Karma marga sing jawadlin. Tuah laksanan iraga dadi manusa, metu sangkaning idep yai manusa, to dikanggo mayasa mapitulung kaping minyak. Terus lantas jnana marga, sing nyidang iraga. Lihat-lihat semuanya ada. Mapitulung maduluran mayasa. Sebatek iraga ngidang mapaitungan saking baraya. Nu masih disebut mapitulung. Pilih-pilih iraga ngelah barana. Sing yen manloan baraya barana. Mayasa. Terus lantas bakti marga. Bayu sing ngelah. Kita masih mapaitungan benya sing bisa pasekanan pangaturan bakti. Ngeras titiang. Bilih-bilih ja nata braya ngelah gaé apang prasida wantar labda karya sajeroné. Makejang pinandang. Tuh, patut. Kapratiaksa olih Kyai Manusa. Endé malu. Yang ada rasa inget anaké buka bapa. Ada jadi bapa ketuwur. Bakal ngwayang ditu. Di Puri Lakamada. Ada jadi saling melah dadaban. Saya goyang piranti sarana né makejang ané anggon teka. Bakal ngwayang ditu di Puri Lakamada. Dadaban Déwa. Ngakanti wau sira yayate kasudan ingat. Apa itu suba kang sing kasep? Lan dadaban, dadaban ané Yang bakal enak pada lumare sesira anu demiring tumuli lampah ingat. Siapa yang piranti ini datang? Mapan sampun ana pakuan buah sira rama ya, Bang. Mangkin ningsun di praya lumaris. Tumuju marikanang kedatuan lamahan sida. Patulung lawan sira rama ya, Bang. Agli! Ica, Ica, Ica mania. Ica, Ica, Ica mania. Ica, Ica, Ica. Bantal sumping. Mata gedé, pesu mata gedé. Dong. Bantal sumping. Ati jajone busa sambata. Coba di belakang. kebita barak mara celak ngetak. Gendingan apa lu? Nak nunjal somi. Sauk. Wah. Bantal sumping. Asik. Kica, kica, kica mania, kica, kica, kica mania, kica, kica, kica mania, kica mania. Kremasi. Kica mania. Kica, kica, kica mania. Kica, kica, kica mania. Ati manis semua ada nggak mana? Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Lah jani dini kati semenga gamelan. Kati semenga. Aja. Sing ngaé ke moné. Bantal sumping. Adi siwa dadi ibu ini. Bantal sumping. Adi si ngomong-ngomong. Bantal sumping. Bantal sumping. Jet, jet. Apa nyinying-nyinying? Oh, nyambelan. Apa, jet? Adi setruk di Palawak. Tapi hebat, luar biasa, tepuk tangan untuk Sekaa Gong drué dumun. Wéh. Ija maan ngalih Sekaa Gong, uli ngawit, Hah? Kat mara jani mara mereret gambar. Oh, langsung makejang nyedot pip, nyedot rokok, ada ngalih yéh. Oh, ada nén mulih langsung. Ada nén ngalih-ngalih bayon. Aja. Aja. Wayah aja. Apa tuh? Nyén ngelah kepet rejangé ulung sik. Sing kepet rejang tuh lengeh. Nih, cara demang-demung tuh lo. Sing kepet rejang, sing demang-demung kéné tuh kepet ujeng. Kepet ujeng. Ngai-ngai kan dija ngalih gumi hebat. Di Poneca. Aja. Pura Dalem. Watu Renggong. Nama aku nih. Pura, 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 pura apa gitu? Pura, pura pusar. Aku pusar. Oh, bapak ini baju barak deh kali kena. Udah ada gak kau reman? Karena bapak tu matahan. Adi? Tu tinggalin nak tangan bapak tu besik. Kuang mau borgol kan. Oh. Nah, nah, nah. Guru pucak kerauhan. Kuda lah ning maling siap kanti mapenjara, Pak. Mapenjara tu wates adané. Ah, ya kéné hébatné di Pura Pucak Tegeh Kauripan. Aja. Penica Payangan Gianyar. Aja. Wow, luar biasa. Yeay. Selain itu, dané luar biasa, penabuh luar biasa. Ayo. Ini, oh, dekorasi kayang ke dalang cilik-cilik jani. Aja. Né madan dalang cilik. Amun ilang dalang culik ada. Ngai, ngai. Kéné hébat dekorasi dini. Aja. Tolih naé, woi, mapajegan, magebongan. Aja. Nganggon tetaring. Aja. Dekorasi wayang magantung. Hébat. Hébat. Sekaa gong tenda, penonton di Balai Banjar pragina damuan. Coba tuh. Aja. Hébat, dija ngalih leluhur langah-langah. Sing langah, penataan adané tuh. Aja. Tuh leluhur. Né leluhur. Né leleten. Ah. Saya ini masih bisa. Man, dija ada tuh leluhur né leleten. Man tuh beduur né beten kan leluhur jak leleten. Cai maknané harus tawang. Apa makna? Kenapa ya nak karya, nak piodalan, nedunang Ida Batara nganggon ané madan leluhur? Apa? Karena leluhur to pinaka simbol akasa, sangkan leluhur nganggon kasa, né pinaka simbol akasa, tetaringé lan majekjek lan magenep, pang sing Ida Batara tedun napak pertiwi kasulubin bani romon-romon nganggon simbol leluhur pinaka penyucian Bapa Akasa. Duh, ya. Duh, artiné. Kenapa leluhur warna putih kuning? Karena putih simbol kangin, kuning simbol kauh. Ritatkala iraga mayadnya, nuur Ida Batara napak pertiwi, pang nawang bena kangin kauh, pang sing awag iraga mayadnya. Bes ruwet. Adi ruwet orang sih. Kenapa putih kuning? Kenapa? Yén putih barak badeng tu layang ABBA. Aya. Cai monto makeruk filosofi, cai. Layangan bebean. Meriah. Nggih, nggih. Nggih, nak iya matawang. Nggih. Nah, nah, mulih. Nah, nah. Jadi dora manci. Baik. Nggih. Nggih, mara. Mara apa? Oh. Kebalik cewek né jak dua tuh. Nggih tuh. Wih. Oh, mara pakai pekan arep main manis kenyang. Nyeng lah panak kita. Ai, kenyang-kenyang kena basangnya mitrain sini. Man mentakon nyeng lah panak mesau kenapa dadong nakone. Cucu ada ali. Aja. Mesti ngerti kéné nyén hébat Calonarang dini. Calonarang benar. Nyén sing nawang gumi Gianyar mula gumi seni. Gumi seni. Ajan kayang ket karpet gén tolih. Apa nih? Ini karpet meli di Sumatera Barat. Adi gitu. Padang. Aja. Hébat. Amat yo makelon nih Calonarang nih. Adi? Men tuh sanggah cucuk. Tuh kanti lumut kan. Né mah lemes sing nawang dekorasi, sing nawang seni. Nggih. Né madan tumbuhan pis-pisan. Pis-pisan. Oh. Kenapa nganggon simbol ané madan pis-pisan? Yén pis aja liu nak maling. Cicing, cicing. Men, sing kéto, né ada filosofi né kenapa nganggon simbol pis-pisan. Kenapa? Ritatkala iraga mayadnya nuur Ida Batara nunas ané madan sari rejaki né ba sari-sari ning amerta, pang liu semeton titiang ring peneca ngelah pipis seken. Tuh, seken. Dekorasi nang to misi pis-pisan. Lampu yo kanti tasak masekep. Ayo, men to misi plastik ah, warna kuning. Bu tasak pidan nak gadang warna lampu. Té bungut ci plastik ah. Mula mau plastik ada tuh. Tuh plastik. Apa? Mau plastik ngadan. Mau plastik ang. Tuh, né mau plastik ngadan, né mau plastik. Né. Iya. Mau plastik ang. Mau plastik ang tuh apa? Mau plastik ang ngadan, mau plastik ang. Apa madan mau plastik ang? Di negara né makaput aji plastik tuh, mau plastik ada. Tuh, masih mau plastik ah, né mau plastik ang. Di sing ada pragat. Adi? Né besik maplastik ang. Né besik maplastik ah. Bangli paling bener. Apa? Maplastikan. Wih, sok paling bener. Yang penting awak sing nungkak, yo baru nungkak. Né malu. Ci ngusung filosofi dini sing ada nak nepuk tangan. Beda. Mara ngorang plastik, mara ngorang tepuk tangan ini. Berarti mataksuan plastik kén filosofi, Cak. Coba gedé kuéng tu plastik, pasti onyo gedé. Iya. Plastik ang gitu. Coba. Nah, cang mula gitu ngomong. Coba kada kuéng coba. Saya ada unduk gitu. Oh, yang di Denpasar kita bahasanya, oh. Plastik. Yang orang maplastikan. Maplastik. Oh, maplastik ang. Maplastik ah. Nu lengkap awak berarti yo nungkak-nungkak. Ada? Men maplastik. Ya awak kak maplastik ah. Ya maplastik. Wak lemu nungkak ya dua tuh aku paling bener. Yo paling nungkak, yo orang menabrak apa? Biasa. Apa? Menabrak. Oh. Coba kan nak hujan dok nama menabrak. Oh, menabrak. Yang di Negara apa tuh bisa bedek basang yo. Adi? Menabrak telur, ada menabrak terang bulan. Tuh martabak ada lemah. Aja. Apa aja sih? Yang orang perempat apa? Pempat. Tuh, pempat. Mani yang ada nak menabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto kene yang ngomong. Enggen. Eh, ada nak menabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Berarti tipikal orang Denpasar cara yo. Enggen. Ya tipikal orang cuek-cuek. Adi cuek. Tidak suka menolong. Adi gitu. Contoh, ini ada nama tabrakan di perempatan Jalan Gatot Subroto. Aja. Ciet, jeder. Nak nabrak jelema, sing nabrak cicing. Aja cicing ni. Adi memunyi nak jelema. Nak nabrak jelema adi cicing memunyi. Aja. Ulangi, ulangi. Tapi cocok. Oke. Jangan backsound. Anggap dia nabrak cicing nah. Oh, anggap nabrak cicing. Anggap nabrak cicing nah, bung nabrak jelema nah. Tapi jangan backsound tu nah. Ciet, jeder. Adi siap cicing ini. Eh, memunyi cicing. Memunyi cicing. Oh, aja. Berarti pas jeder kan? Oh, pas jeder. Andiang pangati jeder gitu. Baru memunyi. Aja. Nih, di perempatan, Jalan Gatot Subroto. Nih, nak apa motor ngebut nih. Konden. Semangat penabuh nih. Konden. Pak bler gitu maruk kain-kain. Siap-siap kan, Ci? Siap-siap kan, Ci? Ini cicing sing nawang apa ya dia? Ciet. Ada cicing mau balik nama tabrakan. Eh, tumben awak ningalin cicing kene bunga deh. Sing memunyi, memunyi. Ya kene kena cicing eh. Ben pidan awake tabrakan nih. Ben pidan awake tabrakan. Nyaru kan dia cicing. Eh, sekarang. Ciet, jeder. Pang, mau gede. Ternyata di Denpasar ada cicing gitu eh. Iya, iya. Iya, jeder, ah, pang, mau gitu. Aja cicing jelema apa kan ini? Wah, cicing main jelema. Saya jelema apa cicing? Coba ada memunyi cicing. Berarti jelema cicing. Aja. Aja, ini jelema cicing apa kan dia? Cicing apa jelema? Jelema cicing. Wah, cicing. Kene punya cicing ya, Bang. Cicing. Cek. Tuh dia keumulan. Tuh dia keumulan. Cek. Kenyal, kenyal, eh. Tuh ada cicing bisa ngomong tuh di Denpasar. Cek, eh, kenyal, kenyal, kenyal. Coba sih, oh, liu kepala ini loh. Siapa bisa kaing-kaing? Ane muda. Oh, oh. Ane muda-muda pasti bisa kaing-kaing. Ada, ada. Yen ane dua-dua berubah. Enggen. Kiang, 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 kiang. Tuh kakiang ada tengah. Cai. Iya, besik, dia besik tu ke keunggulan dia. Aja. Dia ci ngomong keunggul. Iya. Eh, di Denpasar liu lah keunggul. Keunggulan. Apalagi nih di ranah seni. Cara Gianyar, nggih Calonarang, cang Calonarang totono ling pidan suba ngelah totono cerita Bantang terdahulu asli dari Denpasar. Aja. Nelu, nelu, cai. Cai ngelah cerita Calonarang di Denpasar gitu. Yeh, ngelah, cang. Cerita apa cai ngelah di Denpasar? Eh, lu mau Bangli, cang orang Cina. Iya. Eh, yang di Denpasar totono ngelah cerita né madan Gregek Tunggek. Aja. Orang ini orang Cina wong apa? Wong Gregek Tunggek, ci. Gregek Tunggek, ani geragak gregek tu. Cing, ci. Si Gregek Tunggek tu, cing. Ini gedena Gregek Tunggak ada. Gregek Tunggek, né ilmu Desti. Oh, ilmu Desti sih wong apa nih? Gregek Tunggek kejadian di Kesiman totono. Aja. Di Kesiman. Di Kesiman ijo. Denpasar totono di semua wari bang pang Cina wang. Aja. Apa ngelah dong? Denpasar, Kesiman, Denpasar lah. Aja. Wih. Dia baru besik. Oh, berarti cerita Gregek Tunggek dia ni lah. Cang. Di Denpasar. Denpasar. Wih, hebat. Dia baru besik kawan ci. Ben, ben, ben. Madua. Hah? Madua. Ada né madan Legu Gondo. Oh, tu. Legu ni ngambang-ngambang gondo. Sing legu. Né. Oh, aduh, Legu Gondo, aduh. Legu sayur ijo. Legu kacang dawo. Oh, gitu ya. Sing legu jukut lenga. Men tu gondo ke jukut yo? Né, né apa dah né? Legu gondong. Tu, oh, Legu Gondong. Legu gendonga. Ini emang apa? Cai ngai ngai legu gendonga. Awak rugi membela, iyo salah ngomong ah. Tu, Legu Gondong. Legu Gondong. Tu, oh. Ani keken tu. Tu, sing nawang cerita. Orahin, orahin. Eh, nas né celuluk. Oh. Si gendong. Oh. Keken nas né. Cara celuluk. Cara cai. Sing. Celuluk, celuluk. Hah? Nas si gendong apa tu? Awak né legu né. Oh, nas celuluk awak legu jit dia sampi. Itu maksud cie. Sing gitu. Ija ada awak legu jit sampi sih, weh, ngai. Apa gitu? Jit dia. Jit legu. Oh, jit legu masih batang. Man, oke, itu cerita terjadi di Sanur. Di setra apa? Di setra Gandamayu ada né. Ijan, ijan tu. Tu, dau-dau di Pengkol. Di apa? Di Pengkol. Di Pengkol lah, Pengkol. Ci paling wong kan. Aja, si nawang apa tu? Nak Denpasar ngelah cerita apa tahu? Ini cara ci ngelah ci di Bangli yang di Gianyar beliau. Iya. Cara jani kan no. Liu menerbitkan cerita-cerita Calonarang yang baru. Aja. Ih, cang di Bangli kada ci sing ngelah cerita Calonarang. Kenapa cerita? Cerita Calonarang yang terdahulu suba liu nak ngelampahang cang di Bangli ngelah. Apa? Balian Batur. Aja ngelah yo. Aja. Eh, ci aja, aja tawang ci Balian Batur ijo tu. Dijo. Tu di Badung tu di Mengwi tu. Aja, buang. Siwang apa? Balian Batur dijo. Di Mengwi tu kerajaan Mengwi. Eh, Balian Batur tu di Bangli, yang di Badung tu Balian Badung ada ni. Aja. Iya. Balian Beringkit yo. Sing nawang apa aja? Ah. Ci sing nawang, eh, tu nak cerita uli Mengwi, puri Mengwi tu lah. Coba, cerita Balian Batur tu, Batur ni dijo. Tu. Nah, aja, di Bangli kan? Bangli. Tidak nak Balian Batur tu madan Ki Senggu. Baanga panugrahan kén Betari Batur, sakan madan Balian Batur, sakti Balian Batur, ulian Betarin cangé di Bangli. Beh. Mbok. Aja sing nawang apa katipu gaina gendinga. Céngké. Kebus-kebusan Ki Batur Kintamani né kata. Cai gendingan apa tu? Tu lén tu lengeh. Lén tu. Ci gendingan, ci langlén, langlén, cara ci ngelah gén. Hei, oh. Hei. Apa? Kén cerita Calonarang Negara, eh. Nah. Nah, biarpun ci ngelah cerita, yang penting awak kijo kan ngigel tadi. Tadi? Men ci ngelah cerita tu. Nang besik ci sing ngelah cerita, eh, cerita liu kautus rarung, totono. Sing ada ci mencipta. Eh, biar awak sing ngelah cerita, awak nawang cerita karena kijo-kijo awak ngigel. Adi kéto maksud ci, eh? Iya, ke Bangli nyida, ke Denpasar nyida, ke Gianyar nyida, karena sing ngelah cerita. Mani iban saling walek gini, mani sing ku juari. Adi ke Bangli sing juari ke Denpasar, Denpasar sing juari ke Bangli. Mun cai? Ya awak ijo dadi. Yén kautus Rarung to awak nawang cerita biar sing ngelah cerita. Ini sombong. Sombong, cik. Ini Calonarang kapah di Negara. Iya. Apa? Calonarang kapah di Negara. Aja. Kayak né ngaé awak bin puan ngaé. Apa? Calonarang besar. Besar. Seken besar. Besar. Besar apa? Besar kemungkinannya batal. Sing ngelah barong ditu. Yén kautus Rarung nah, kéné cerita apa? Kan kautus Rarung né. Ada jak kutus yo, gitu. Apa jak kutus? Kautus Rarung. Eh, liak. Liak apa? Liak apa isin ditu? Kautus Rarung to. Ajak kutus yo berangkat. Cek, iya ajak sio ke sio Rarung ada. Iya ajak dasu ke dasu. Sing nawang apa né? Cai sing nawang apa? Tawang ci kautus Rarung. Tuh, coba yuk kautus Rarung. Eh, kautus Rarung. Kenapa ada cerita kautus Rarung? Kenapa? Karena Rarung ini diutus oleh Walu Nateng Dirah. Walu Nateng itu apa adané? Kubu, kubu berpisah déné jak Erlangga. Duh, suba kéto. Kubu Walu Nata to nyelat ngaé. Erlangga ngaé. Lah kan Erlangga to maan yo dadi misan kéné Walu Nateng Dirah. Ci, ci. Nyén mamisan, nyén? Prabu Erlangga ajak Walu Nateng Dirah to. Mamisana yo. Begitu Rarung to ajak Patih Madri. Timpal baik to, satu sekolah lah dia. Menyamo ajak Patih stres. Nanti tunggu lagu. Eh, ijo aja Patih Madri menyamo matimpal baik ajak Rarung. Menak itu cerita. Eh, Patih Madri memusuh ajak I Rarung. Né bo I Rarung kautus oleh Walu Nateng Dirah, pang mesiat ajak Patih Madri. Oh, nak memusuh cai adi matimpal ora. Ini sing nawang apa ya dah? Ci ngomong to. Oh, awak ngomong. Cai lemah lengah. Kan muluk itu, nah, memusuh, bo, memusuh. Kéné Patih Madri ajak I Walu Nateng Dirah. Oh. Utuslah Rarung. Hah? Pang mesiat, gitu. Ke Walu Nateng Dirah. Tuh, bo. Kan dia mesiat lantané ajak Patih Madri. Kéngkén kadé unduk, Patih Madri mesiat jak Rarung to, situ maling jak Rahwana, gitu. Suda abu ke Alengka. Begitu Anoman utus nyelametang ke Alengka, ternyata Anoman to pelih jalan. Ketika lagu Anoman to berubah dadi anomali. Dungdung sahur ajak balerina cappuccino. Itu ya. Ci nawang satua. Tuh, mas satua aja. Eh, cak, cak. Ibu kati gitu gedé, wis bener satua nawang. Calonarang ajak Ramayana to joh. Eh, Ramayana lén, Calonarang lén. Oh, sing ada unduk. Tawang ci. Eh, Calonarang. Di Denpasar, Pak, to di depan Ramayana nggih Calonarang. Sing Ramayana sing to. Eh, yén Ramayana, ada Ayodhyapura, ada Alengkapura, yén Calonarang, ada Kediri Raja. Kediri. Oh, Kediri di Tabanan to kan? Beda Kediri di Tabanan, begitu ngutus Rarung ke Ramayana gitu, kéngkén. Kamu cek kenal cimu. Eh, Ramayana to lén. Ramayana lén. Né Kediri, Kediri di Jawa, sing Kediri di Tabanan. Oh, di Jawa bener apa ada kautus Rarung? Uling di Jawa utus mai ke Tabanan, baru utus Rarung ada pada-pada Kediri gitu. Nah, saya perusahaan minyak kautus-kautus. Cai lemu. Mara abu ke Buleleng, si Bagus Wirata. Iya. Gending boyo ki Batur Kintamani né gitu. Sejak ada-ada to ibu kadi engkal-engkal kan dini ngahang. Ampura, Bu. Ibu kadi mejang ngerak ini. Eh, tawang ci, Ibu dah. Hah? Tuh. Ibu, ibu PKK. Oh. Lo kenal Veronica ke? Veronica yang Om Strom puanak nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuh. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Eh, nah. Terus budang badi ngadong lagu bukan yang itu. Bukan yang itu. Mungkin lagu ini. Eh, bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Nah, kasih kenal saya dengan Veronica dulu. Bukan yang itu. Ini sing ngerti apa? Dia pu mama suka laki-laki. Bukan yang itu. Sing. Bukan. Men? Bukan, kéné. Dia punya mama suka laki-laki. Tuh, jangan cang orang cing demen dia nak wani. Cang lo nggak ada demen. Eh, kakak, dia mama suka laki-laki, itu artinya. Mamanya dia itu suka laki-laki. Bukan yang itu. Sing. Men? Eh, kan kéné yo. Aduh. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu. Sing. Nah, kasih kenal saya deng Veronica dulu. Dia pu mama suka laki-laki. Bisa bahasa Inggris. Bukan yang itu. Eh, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Hah? Bahasa Inggris kecil gitu. Bukan yang itu. Sing. Coba satu kalimat gitu. Bluetooth, wifi, Telkomsel, good morning, good time, good, good. Cicing. Adi bisa Bluetooth wifi, adi. Itu kan bahasa Inggris, Bluetooth, wifi. Itu wifi tuh merek ini internet lega. Eh, Bluetooth device has connected successfully. Bukan yang itu. Piko Mama Maria soto yo bisa main voli gitu. Jadi, ija ada Mama Maria main voli. Mereka bukan yang itu, bukan yang itu. Pragat-pragat lagu. Bukan. Bukan. Terus? Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Uli ditu lo kenal Veronica aku. Konden. Tuh, ulang ini. Cai kenal Nanang Subrato. Nanang Subrato né bungut né sai ngemu mako. Sut yo ngemu mako, lantas yo medebeka. Bisa kan itu. Nanging kurenané Mémé Darmi. Mémé Darmi, ané biasa ngadep. Ngadep semangkuk. Wuk ban. Cengengan. Lu kenal ngajak I Rarung. Rarung né menyambung ngajak Patih Erlangga. Eh, Erlangga tuh raja, sing Patih. Cai benyah ci satu anak. Apa aja kem. Waluna deng Dirah lantas ngutus yo I Rarung. Kemu mesiap ngajak I Patih Mati dan Patih Stres. I Patih Stres napa ini? Ija ada calonarang misi Patih Stres. Ini kan adain ragan tuh, Patih Stres. Tuh adan leman. Kadena adan di calonarang. Tuh Patih Stres, man. Ulang né benah, koné menggending jadi né benah giliran. Nah, boleh itu. Ané misi kéné dong, bahasa Inggris kecil. Oke, sekian pertunjukan dari kami. Tapi tutup sih. Oh, boleh, bukan ini. Bukan. Ulang. Ulang. Lu kenal Bu PKK tuh? Sing gitu. Bu PKK né teko mai ke up rago. Ané baju barak, apa ané baju gadang? Dung yo ané tuh, tapi ada ané paling duria. Ané mecik-mecik HP ditu ngajak dadua. Di samping yo ngajak dadua ditu, ada yo gender. Kan genderuwo raci. Eh, tanggung raci genderuwo. Di samping kiri awak itu maksud. Beli, empung. Bukan yang itu. Yang ini. Ini jalan. Eh, siapa namanya? Ah, deh. Jadi mau takon kira midi. Siapa namanya? Siapa namanya? Weti. Eh, Weti. Weti, kakak. Ya. Bukan yang itu. Terus yang mana? Yang di sebelahnya. Itu Wetu namanya. Tadi Wetu. Tuh, Weti, Weti kenalin. Aku Ajus. Bungut si Ajus. Eh, ada anjing kondal ke mau. Udah lah panak Weti do Om Strom. Om Strom né tambal jalan tutup lobang tuko. Mesaut bo I Veronica godok-godok tuko gitu. Oke. Kenapa ngapu? Kenapa ngapu nih? Weti. Weti. Oh, sing gitu caranya, sing gitu, Nuang. Siapa namanya? Wati, Wati. Hah? Kerasnya, Dek. Tunang tuh ditu koné. Oh, né tunangané bah jelék. Jelék, raga ora ganteng. Weti, mending sama itu. Itu bagus, siapa namanya? Kamu, Bri. Oh, Belok. Budi. Eh, itu Bapak Budi. Budi Channel. Iya. Kalau dibawa ke Kintamani itu nama Ceneng. Nyeng, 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 nyeng. Budi Channel. Iya, itu namanya. Mending sama Kakak Budi, kalau kamu Weti, ini Velcro namanya. Bungutnya itu tembus. Cai. Velcro. Men saja nak Weti bukan. Sing lagi. Weti koné adané, pelih. Siapa? Adi. Oh, Ari. Oh. Ya. Ari, Ari. Ari, Ari. Ari. Ari ada. Oh, Ari. Ya, nang durinan? Aru. Karena Ari mau ngelah tunangan nang durinan rayu. Nah, yang belakang siapa namanya, Moge? Veronica. Ari durinan ini tunangan nih. Oh, Odo ganti lali tuh. Tadi onyang. Oh, lamun né beli cenong, tukang kantin berarti beli cempli. Cai. Cenong, cempli, cajar gitu. Apa cajar? Cajar plek, plek, plek nih gitu. Ani jak duduk ternyata pokoknya ngelah tunangan. Begitu. Ingat, iraga sebagai public figure tidak boleh menjadi orang ketiga yang merusak hubungan orang. Benar. Bila perlu kita harus mendukung satu sama lain agar dia menjadi sebuah kekasih dan nantinya akan ke apa, ke pelaminan. Pelaminan Grahasto Asrama dan kita benernya sebagai hiburan lagi di sana, di sana baru ganggu hubungannya dia. Cai, maksud, cai dot ngalih ané sing tunangan. Bukan yang itu. Cai dot ngalih sing tunangan. Ané cai. Ada. Cai. Nih, nenek CEO baju putih kacamata. Om Swastiastu. Awalnya saya kenal akrab dengan ini. Tapi setelah ada calon arang ini, saya menjadi tidak kenal. WK, WK, WK. AMPH. Aduh, Bu. Bukan yang itu. Saya nggak berani ngerayu itu. Tahu aja dah. Siapa itu? Itu adalah. Hei, kamu jangan. Jangan itu dia. Jangan itu. Dia pun mama suka nyentet bungut. Nanti bungut nembleos. Seperti bungut ini. Ampura, sing dadi ngenak lingsir. Iya, iya. Tapi awak di tiang purun pramadu. Ri sajeroning. Iya. Aja. Adi kita gamelan. Adi nggak gamelan. Dini ngalih liu man. Oh, bajang-bajang. Yén tipe cewek awak nih, moh nih. Nih, Ken. Nih ngisi apa terus uling ibi. Woi, adi yén apa ke Negara nih maden tipe cewek mahal. Adi mahal? 3M. 3M, ya kan? 3 miliar. Sing. M, M, M. Apa tuh? Mental, mentul, milha. Hai, cewek. Hai. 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 Adi bicara ngabang omang-omang. Dia tidak mau keluar dari rumahnya. Sing gitu carane, yén cewek. Saya ingat pada hari Minggu saya pergi ke Beringkit. Saya nyari itu sapi. Nah. Di mana, Mbok? Kamu tidak berbicara sama sekali. Gimana perasaan saya? Sing kéto carané. Saya sebagai laki-laki. Mama Paria pu suami. Nah, sing kéto carané. Yén bo nak tersipu kéto sing kéto. Wah, ini di samping ini paling bagus gedé. Nih, sakit sirah mau kan ampunang, ampun rika mau sirahé mah. Oke, oke, ini carané. Alusang gedé. Oke. Oh, oh, oh. Itu terusan besip, Cai. Ini nyimbuh, ini nyimbuh. Eh, kakak dalang, tolong saya. Ini teman saya mau nyimbuh. Kayak emplega. Gelek ah, gelek ah, yes, oke. Bukan yang itu. Hai. Hai. Eh, dia kayak sapi mau metelusuk. Tengak-tengok sing karuan. Bukan yang itu. Sing kéto carané kéné. Mbok né di samping tuh pertahankan kedék mbok selama mbok muda. Mani yén bo tua tuh kedék kéto nah. Adi kéto? Cara dadi awak guné. Oke. Nu yo feminim cara nu muda. Oh. Di balé banjar kan ada bondres. Oh. Oh, bo yo kedék. Wah. Kéngkén. Bén 5 detik pingsan. Adi yo? Sing kuat ngadep bonkah pedidé. Bogé. Bogé. Hai. Dia nak kéto amat terus. Uli joh, uli joh. Siapa namanya Bogé? Hah? Ulan. Ulan. Ternyata itu memang jodohku. Niki ongkan jero mangku. Jero mangku napi? Usah aku dalam. Meh. Cara nak meli obat di apotek, nepukin dagang ini pedang-pedang sih. Itu namanya apotek 20 jam 4. 24 jam. Ya, itu maksud saya. 24 jam lah ada, cai 20 jam 4. Iya, itu. Mbok Ulan, Mbok Ulan tahu nggak makanan yang nggak bisa bikin tidur, Mbok Ulan? Wah. Mbok Ulan lagi tidak bisa berbicara dia. Untung ada tampul itu. Apa tampul? Mbok Ulan suba liwat. Itu 6 bulan tuh lah. 6 bulan suba liwat, ya, Mbok Ulan. Mbok Ulan ya mangkep ditu, nanging tetep ngenah. Men saja mangkep koné di balik tiang ania monto, ukurannya 15 monto. Aja. Aja ya kenalan tuh pang seken. Oh, sekena, sekena sing tadi gitu. Mbok Ulan kenalan lewat. Oh, nyén adané? Oh, Deri adané. Adi Mbok Ulan. Tadi Seri, siapa yang bilang Ulan tadi? Tapi nama lengkapnya gitu. Apa? Kadek Sri Ulan Dari. Hai. Ada. Benar kan? Oh, sing. Eh, Ulan. Eh, Dek Sri. Dek Sri. Kenalan dong, siapa namanya? Dek Sri, kenalin, aku Ajus. Buin bobok. Wah, kalah Raden Ajus. Khusus untuk Dek Sri ada cang Ajus. Apa itu? I just wanna say I love you. Cang uling tuni terus arep kaja, nawang. Oke. Terus kéné cang arep kaja. Tadi. Ngalih-ngalih Yogi ija ya di sini uling suud raga gitu. Bangkénya belum lubang. Dek Sri. Dek Sri. Adi cara cicing semprot spiritus sih, no. Dek Sri, Bapak, kamu kok tahu? Sing. Gitu, sing. Dek Sri. Eh, Dek Sri. Bapak kamu tukang kéné ya? Mana misi kok tahu? Dek Sri oh, nyawab, kok tahu? Begitu, enggak, Pak. Ya, karena kéné, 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 kéné. Oh. Dék Sri, bapak kamu tukang kéné ya? Cai lemah-lemah. Yo, to busa kéto. Bapak kamu tukang kéné. Yo, kéto. Bapak kamu tukang kéné. Yo, Dék Sri masaut, kok tahu? Mara kéné. Ya, karena kamu kéné, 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 gitu. Cai, cai, kada ci setruk lah, eh. Kéné cara matakon. Iya. Hei, Dék Sri, bapak kamu mangku ya? Apa? Iya, karena kamu telah mengkleneng-klenengkan hatiku. Oke. Kleneng-kleneng. Hai, Dék Sri, bapak kamu jero mangku ya? Yes, Yogi ban nengok. Ada nggih, nu nakonin. Kok tahu? Kita nak ah. Dék Sri, kalau apa itu ya? Ke mana dia? Eh, aku di sini sendiri. Eh, kita orang nangkilin Prabu ci, lengah saja cai. Eh, kita masih di sini. Apa mangku? Eh, sing. Apa nah, nah, tekun lah bolon. Wah, hari yang mantap. Ini ada kedengkong, Jai. Om mrepri sekala sahinganing sang paramangga. Onen! Ci nawang cerita, ci. Nah, nah. Swastya paripurna di dinatan kajauhan dening panghila-hila. Swastya. Usjanadira Batara Antianti. Bukan yang itu. Mangalaning sembah ri pada nira sira yang apan yayateki wang wimuda wana warura kening Dharma Sastra. Saraswati kawi suara. Adi nanak-nanak kita soal adi. Siap-siap kan ini. Nanak apa nih, Mas, ini? Ya, itulah persembahan dalam kerusuhan. Nanang. Angda. Ternyata Dék Sri itu gedé, Nang. Lo cai ngawag-ngawag ngendah. Makékéto, Nang. Kéngkén cara nyisiang mik, misi nyisiang mik. Ngut, ngut. Ngut, ngut. Ngut. Nah. Ngut, ngut. Dadi meledak koné, ngut. Nang, tong, nang, cir, nang, tong, nang. Dah. Ijo mén pesu dia dah. Adi milaham dah. Adi alo jeng gayang ci nak ngedalang ci mabalih. Meni sing ada mabalih kengki dalang. Raga kangguang né nongosin lampu né maplastik. Ang. Eh, nak du macam-macam kalau ulang tahun Dék Sri meni. Awak pun magending kéné siup lilinnya, si tiup. Dék Sri, bapak kamu mangku ya? Eh, Dok, Dék Sri kan. Eh, patih bu kéné, eh. Bisa cai awak kan lain sudah ngerayu koné braga. Asal koné, yén benengok koné. Padahal bu kéné bisa Dék Sri. Kok tahu gitu. Dék Sri. Dék Sri sakit basang apa engkén orang gitu. Masih kuat ya Dék Sri. Kok tahu gitu. Aduh. Ah, pangénggalan gumi gerubug. Cih. Sing ada satua gumi gerubug ini. Kan walu nading dirah nyerang. Dong, tul. Aduh. Tuh pocong nyetel medem. Aja. Kejembreng, cek, cek, cek. Oh, ini jenong tuh cekecek. Tuh jegang jempul. Cecende. Eh, aduh, ini rago dini. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Biar ulang. Pang tawang ci, Bo. Bo. Iraga jani mamarekan dini di jagat Canti Graha. Awak-awak, kok bagus. Kok bagus. Eh, ini namanya jagat Nahumadu. Ingat ya. Ingat. Kita ngiring sapamargan Gusti Prabu sané madué but. Sira nika? Wibuana. The Tribuana. Eh, pelabuhan di Kusamba tuh. Aja. Ngiring minakadi sapamargan Ida Nara Singgih kanang jagat Lahamada. Mapangaran sira Rakri, sira Rakriana dia. Gusti Patih. Gusti Patih. Aduh. Gusti Adi Gusti Prabu. Itu namanya ceculing. Sampun surup Sang Hyang Surya. Langsung Wijaya. Cicing pada nguluk. Itu cicing asma apa kayak gitu? Bukan yang itu. Ya, kita serem punya cicing kan. Kuduk, kuduk, kuduk. Kuduk, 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 kuduk. Berapa dapat? Berapa dapat? Ini apa tuh? Ada. Ayo. Ngatarang nak suruh mitra gitu, Bos. Iya, nak mitra apa ngatarang sing malu? Apa? Cek, cek. Coba nak mitra sing malu, seret macelep ke kamare, cek, cek ngatarang. Iya. Bo ngeles celana. Ah. Toke bo ngatarang. Iya. Bede-bede, Bang Po. Bang Po. Pok ye. Pesu uli kamare kata bo ngatarang. Iya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Kal mulih kene punya. Tadi? Ulung di gua. Jani raga ngiring minakadi sapamargan Ida pinaka Nara Singgih kanang Laha. Laha baha. Laha mada. Ida Sang Prabu maparab sugra lamakane natan kakenani dening Cakra Wibawa, Cakra Pinulah mapan wadi Sang Angambet dasa naman Sang Maraga Luwih. Sira Yukti. Ida Sayuwakti. Siwaratri. Ah, Sayuwakti. Sayuwakti. Ida maparab Sang Prabu Wibuana pinaka nayaka parajane iriki ring jagat Lahamada. Yogya. Apan wus angrasuk di kanan mangke sira beprayu sira menecik. Oh, oh, oh. Ada nak sek. Tangkil, tangkil ring linggih Ida. Tangkil tadi. Eh, dini nak Cina. Ini, dini. Ah, harus Pak. Pak, nangkil. Eh, Pak. Pak, nangkil. Nanti Dek Sri muncul. Eh, eh, tadi liwat sih. Sing. Pak, bes Pak. Dini, nang. Dini. Cerakuk. Api cerake. Apa sira wajib? Cingki. Enggak. Apa ya gaya ini, Len? Ci udah nangkil lu lebihan takoh, Ci. Cilaka. Petana muji, eh? Dah. Oh. Lah, kenal Veronica tuh. Tambah sekan ada kene kenangkil. Gua memunyi mic Gusti Prabu. Kenapa? Kenapa? Daweg kalih sampun ayas. Mijil sira 1000 pati. Pamitang lugra titiang dané Gusti. Duaning niki parekan sareng ketiga sampun sayaga jaginya penyuwun sapametan. Waduh, durus, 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 durus. Hari yang mantap. Inggih, titiang kaulan Palungguh Ratu tangkil iriki ring tuahing sabha. Durus, durus, mawunguangan Palungguh Ratu, durus. Kok tidak kelihatan, Kakak? Belum keluar. Hei! Ayo. Nyén mirip kal tolih cai ditu. Tan purun titiang ingat anggan Palungguh Ratu duaning sang maraga luih. Sayuwakti. Jelema kaken-kaken tidak lunak. Hei! Ya. Bener dini dija kadi rasa kadi cai. Ring dija rerehang titiang? Oné, kok oné. Wah! Di sini. Hei! Gusti, Gusti, medal dumun wau naé. Kauk-kauk kénten ling. Ada. Medal dumun, medal tu, medal. Matan sing nengep jadi tu kéwala sing ada tolih ya. Niki. Medal to, medal. Alih, alih. Alih nah, alih nah. Yé. Wah, né tukang ngaba panjang barong Gianyar jani. Ah. Adi dini lagi ya barong, Adi. Adi mirip, Adi. Nang melah ke cai kéngkén. Cai Adi arep mai tangkil beli. Uling tuni kadi rasa bener itu. Gusti Prabu bener. Magending bisa gitu. Ingat, bukan yang itu, tapi yang itu. Ampura, Gusti. Mai. Nggih. Yang dengaran cai kejam. Ih, man tugas langsung awak. Dini tongos deh. Nggih. Ya. Jelema ada samunta sebakat. Ah! Ini melah kan? Adi nyar aja dulu gitu, kenapa? Raja lengah. Adi ya. Adinya, adinya ya dulu gitu. Tuan ke ci gulung-gulung raja. Pedalem cak ci saja. Bes jenik ané abot, bes jenik. Siap penjor abot. Ah! Dini dong. Oh, nggih, nggih, nggih. Do, cai, do, do. Ayo. Nggih, nggih, nggih. Nah, dadi biasaan, Pak. Nggih, nggih. Oh! Sira nu. Nu adan ci cedok. Oh. Ya. Kan pirang tiang apa, ya? Oh. Iya. Wah. Enak banget, gelap, gelap, gelap. Sampun, sampun, sampun. Guru pawan pun siwat karenan. Wah, yuk, diamuk, diaman dening prawibawan. Ori wus tumiba yata pariwata di kanang sami. Menawa kana yata kang sakawita. Nénten wénten nyama padén ri sapawan ratuné kaya mangkin. Apa yata matangiang samangkan? Napi sané makawinan? Wow! Ya! Oh. Apa yata matangiang samangkan? Panana wani manyamin pada. Ri prapawan pun siap. Apa artinya? Bes dawa. Apa artinya? Adi bisa sing ada nyamanin, apa, matuhin kawibawan dané apa makada gitu. Oh. Ah. Si kedék ngerti. Sing. Duaning, ri sapamedal Gusti Prabu kadi mangkin nika luir mawibawa don titiang. Apa yata matangiang mawibawa? Nah, apa to? Ah. Apa ané makada kan cai nawang. Apa jawab? Menurut cai apa ané makada mawibawa? Sané makada mawibawa, wau Gusti Prabu manci tedung sing bisa masak. Sing kéto, eh. Ajum nah bedik. Itu ajum. Eh, eh. Napi sané makawinan metu ikang prabawa sapamedal dané? Sing ja ada lén luih kawiadnyanané ngamar jagat nika sané makawinan panjaké nénten purun wani. Oh, kéto maksud awak, kéto maksud. Pang cara kéto manut aku. Itu maksud bisa. Nggih, mula sajan tuak. Sing ada né wani kén paukutan manira. Mapan yén tolih buka jani. Gumlaken guminé ini dilaka pada sing ada né nyamé pada. Wani sasukat. Wibuana ngamel ané padan jagaté ini, ané padan. Itu nyelah, Bu, dengar. Apa? Itu pokok. Saling ke manusia. Sakutu-kutu alah datana wali jumiran masuk. Oh, Ariwusina wibuana tumiba paduan ketikana. Kéto nyen buat parabawan dané. Da ja watekin manusa. Sakutu-kutu balang konyo sala dedemit-dedemité. Sing ada bani mamunyi. Kadi rasa mengkerisik kan. Saja. Oh, karena amulat kang giri-giri. Wus, kadi di kandang amulat keramat. Kéto nyen sing ada di bani. Oh, eh. Ayo mangké lamakan natan matamu kanan-kanan. Enak pada ada datang. Bangun, cai. Nggih, nggih, titiang ngiring, titiang ngiring, titiang ngiring. Lamah kusire kuat demi porayane wigah, wigah. Inggih, durus lagi titiang ngiring. Wah, enak banget, sayang. Kapan titiang dulu, sayangku? Oh, bukan yang itu. Terlalu keras. Wah, ya. Waduh, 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 waduh. Apa ora? Sini. Do, cai, jo. Nggih, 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 nggih. Sulit. Nggih, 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 nggih. Waduh, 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 waduh. Durando, Durando, Durando. Itu. Atiku, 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 atiku. Katak, Mang, katak, Mang. Ah, adi katak, Mang. Mana adi ngomong? Kakang, Mang, kakang, Mang. Kakang, Mang, kakang, Mang, kakang, Mang. Sing perangkat banget. Eh, di dia dulu, di dia dulu. Wajah semawa, wajah semawa. Masa duran semawa, masa duran semawa. Wah, wah, waduh, mampir, mampir. Durus, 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 mau margi, durus, mau margi. Oh, dia seret, brother. Bahasa Inggris itu. Inggih Ratu, Ratu Sang Mahanata. Lugrayang minakadi titiang prasangga purun murunang déwék matur ring buh padan Palungguh Ratu. Wéntené sakadi wau titiang magenduan tangkil ring anggan Palungguh Ratu. Boya ja sangkaning purun pramada. Sakéwanten nika anggén titiang nyugjugin kayun anggan Ratu. Duaning yén ton titiang luir kadi Sang Hyang Surya katawa dening méga remrem katawa drué. Napi wénten sungsut ring kayun yén pinih adan baosang sareng panjaké lamakané titiang sahuninga kadi sapunika. Woi, woi. Warga saturan cerakan. Wah, wah. Wali cerakan ulun makeruang. Inggih titiang, Ratu titiang. Wariwu sangulun rumengwa larane. Perwatekin ikanang manca mariwatan ikanang lakon. Risampuné raris Iratu miragi weledik dwidasa werta sané kauningang ring paramancané iriki ring jagat Ahmada. Ngetangian manas apa? Ngeri tuas katining ulun kayem. Dados sungsut ring kayun Palungguh Iratu, napi sané makawinan titiang nunas telin pawecana. Mirip cai ajak tetelu suba ningeh ané madan. Indik napiné punika? Apa ia seken? Ditu di panepining siring, ada koné kaki dalang. Ané kerakat lintang, wikat widada wicaksana. Kaki dalangé murda raris dini kanti ka jagat Lakamada. Ulian kawiadnyanané, ulian kaduegané kaki dalang. Sing uni tangkil aja dah. Ah. Itu. Dongci ajak telu suba mantep. Sampun, sampun. Kadi titah Palungguh Iratu daweg ngumi, Iratu sané nitahang titiang sareng tetiga, lamakané sida mendak di kaki dalang, lamakané sida ngagelarang pewayangan iriki ring puri. Sampun margiang titiang. Kéngkén, kéngkén mirip. Kéngkén penampin ia i kaki dalang. I kaki dalang misadia jagi pacang wayang mriki Ratu kadi pangarsan singgih Ratu. Ayu akti. Yén gantiné siapé bakal tekon? Pajalan ia mai mula. Kéngkén ja buka jatahé nang tan wani sakabadi ngenyeken buka tadi. Ané madan dini di wewidangan Lakamada. Kaki dalang kéwala rengenaken. Sirang wibuana. Wah, wiprayanira wamang pakri pemangmangan. Weri ustumiba pariwanten ikanang lah. Bena suba bakal sayang. Mék-mékan suba lantas. Ayo, Wiwéka. Kénkén apa té kénkén carané? Lamakana kaki dalang sida amangasaken unang. Nak mula ta tetujon dané. Mula nuur i kaki dalang pang nyak ngwayang mai ka lakemada. Teka ya lantas mai matiang. Pang sing kasor prabawan dané Sang Naténgrat kalahang dalang olih di penepi siring. Yén to mirip kadi rasa bang bakal makelo idup. Nggih. Méh-méhan kucap ikan. Kadi bianing sangulun angwawa ka kanan ikan nangrat. Méh-méhan kénkén buka suryané kembar. Nika sampun Ratu. Duaning Ratu pinaka pangawawa ikanang jagat. Mangkin wénten malih anak mawisésa nyandingin minakadi prabawan Ratu. Luir kadi suryané kembar, panes bara gumi. Sing ada. Lebih baik jak matiang mabesik. Yén cara kéné né apa ada matan ai sing ada dadua. Ah, wah besik. Mapan dina sadinané. Kaki dalang koné bakal teka mai kéto saja. Patut kadi pangolem titiangé sané titahang Ratu, marasidang Ratu dalang mriki jagi ngwayang. Yén ana cai ajak telu. Iya. Oh, tuna saya. Kapan titiang tuna saya, Bu? Do cai lebihan munyi ajak telu. Masa silip, kéngkén jenayan telahé. Kéto cai dosa. Titiang sairing kadi titah singgih Sang Naranata, duh kapan titiang purun tiwal, duh kapan titiang purun siaga. Mapan wani-wani kaki dalang, wah, pada. Ulian ya kaki dalang wani nyamin pada punika. Mara tengil-tengilan kadéné bener. Sing nolih kadi rasa kaukutan ya kénkén maprakerti dinane padane. Nika sampun kanti masyarakaté sing ada naur peti mai ka puri. Ulian. Jak kemu ka umahné kaki dalang maya peti to apa gaé kaki dalang itu to orang. Pantes nih maya peti kan kerajo. Kerajo maya peti. Dalang. Jak ada jak dalang soléh-soléh. Wah! Nggih, mabiaya kan asu di jamu tengah. Mirip niki kaki dalang rauh tu. Yo, cai bakal tu, sayang. Sayaga cai bangun. Nggih, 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 nggih. Wayang ngereh ke kanan ning boya sira kaki dalang. Nggih, mangkin sangreh dumun. Napi ya patutné siaga ya? Siaga ya. Ratu matur sisip. Titiang puniki tangkil ring puri sangkaning. Puniki para kadarwe maka ketiga daweg niku maka panuwunan kadi asapunika. Sisip, sisip titiang. Iya, alih sisip itu. Nggih, patut, patut. Oh, saya kaki dalang. Suksma aturang titiang sampun prasida mriki rauh ka puri. Dua samo akena kaki dalang. Ya, ya, teki samudut. Ore sida dinuta dekap bali ceraka maka dari lamakana sida. Luwehan boya sida kaki Tolak, lamakané sida angkinaken pangringin pariwantane kami. Sugra titiang ojah, suksma kaki dalang, sampun prasida rauh nginutin kadi titah titiange sane kapicayang ring para parekan-parekan titiange makatiga. Wantah nglarang ane madan pangringitang iriki ring jaba puri. Kadi asapunika, kaya ja titiang Dewa Ratu. Niki wantah titiang ngiring kadi pakarsan Palungguh Cokor I Dewa. Nganutin sesanan titiange kadi asapunika. Polisi tahu, Brin. Mapan suba kasub kasubung dingeh ortane. Dalange suba ungkap. Nah, patut tuh. Luiran sangit dalange. Nggih. Kadi rasa siap rames wayange. Patut. Ya, uri kaki dalang. Nggih. Do be kaki dalang semanang saya. Mapan suba kalongtah dini di wewidangan jagat. Dalang laka madane, kaki dalang mula ane paling duweg ngwayang, kaki dalang mula ane ngidang nyepukang minakadi masyarakat, masyarakate kanti ngutang gae mabalih kaki dalang gitu. Sisip titiang marang. Niki titiang wantah kasarengin olih pianak titiang. Puniki pianak titiang, Ratu. Ajak pianak teka mai. Nak mangda magantetan, Du. Duaning niki sane pacang nyeledi. Pune bakal nerusang. Nggih, niki sane pacang nyeledi kawikanan i kaki dalang uling ari alit sampun ajin-ajin ngwayang. Wah, yen suba kéto ya. Lanturang, lanturang, nggih, ya kade rasa. Mangkin sapuniki. Suwa darman, suwa ginan benoe dadi dalang. Ngomong menawi ring dija genah titiang pacang ngawin. Iya, bila kade rasa kalau tidak. Niki, niki, niki sampun kasiagayang. Minakadi. Jaya Dewi, wus katur tekap dedira, kekanane. Inganika wangingkinaken punas pangri. Ya sapunika nah, jening satya panggo anake. Ane jadi landap-landapan kami jadi sementara. Sakluwining sarana lan sayagaya. Nggih, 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 titiang sampun niyaga. Nggih, durus, durus, driki, driki, kaki dalang, driki, driki. Ah, driki, driki, driki. Ah, niki sampun, sampun lah, ya. Mana ning, ning, milu, milu, ning, milu, ning, ning, milu, ning. Ah, kita, Bang. Tongosin, Bang, mau wayangan, ning, nah. Anak muda ini dia anak kita. Ah, itu mau tongosin. Awas, awas, nyelekak itu. Pabalih kéngkén bapa ngwayang bepidan pang duweg dadi dalang. Ya. Sing tuyuh bin melajah uli jani bertulis-tulis sing kita. Sambang tanda kastawan diri. Mula duweg kaki dalange ngwayang, oh. Kéwala ingetang swadharmané. Ngiring kadi linggih Ida Sang Prabu Nanda Déwa Ratu. Ané jani Ida. Nandangin swadharmané Ida sajeroning tosning ksatria. Mélanan bumi. Ané jani bakal temu mangkat masiat Déwa Ratu. Mapan raosang nanang Déwa Ratu. Asing-asing uang mati mamuk. Wajah marwanta di kandang rinang. Ya, ya, kéto moksatmaka sira. Karaos boleh. Apa adané? Asing-asing ané séda ditu di tengah galang masiatan. Sujatiné anak suba mapikolih moksa. Saja, saja. Awak, awak, awak. Napi menawi? Napi, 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 kiwati dia, Ratu. Mangkudang sajeroning ringgit. Menawi, Ratu, wénten iwang sajeroning laksanan titiang, titiang lunasang. Suming kéné kadi bianing kapawan. Kok kanti nangok wikat, ngono kéné satana wajib. Wah, ané kéné-kéné orang aduh kén masyarakat. Ané kéné-kéné orang weruh kén Sang Hyang Aji Sastra. Waduh. Mapan dudu lumat sanata wadya aparamata lawan sirangkata. Bani kadi rasa cara janiné masasiluling. Yo, yo, yo. Ayo, kita urus dulu. UFC nih, UFC. Saka masasimbing nyindir anaké agung aji pagelaran wayang. Awak titiang Ratu. Niki wantah swadarma sesanan titiang menawi dalah tur manik mangda prasida titiang nglestariang sajeroning reringitané niki. Yén nénten titiang sané mapagatra, sapasira malih jagi nglestariang kekawian. Boya wénten manah titiang kadi asapunika jaga pacang mamada-mada ring kalungguh Cokor Déwa. Sakémaon yéning marasa ampurayang titiang. Sing buang atai bakal mati. Eh, kamu bapak-bapak. Jangan, jangan. Ah. Kaki dalan punya kalahkan. Kaki dalan, hei. Wah, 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 jatuh baru ada. Apa, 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 apa kamu bilang? Iya, iya. Wah, ini takut tuh kata nih, kata Purwakarta. Sayogyane yen cai mirip dadi lawan. Kasinengga guru loka dini ane madan. Sepatutne ngidang cai nepang tetulung. Kéto nyanyi sesanan dalang. Apa artin dalang, dalang awé galang? Pang ngidang cai ngemang sesuluh dini di gumi, né ngudiang dané naké agung sesindingin cai. Hah? Sayuwakti nénten wénten Ratu Kakak titiang. Nika wantah lima angin pertiwi sajeroning parajana nika arep. Siap, siap. Sing bunga cai bakal mengasih-ngasih. Apa ke sini? Apa? Hancurlah sudah, hancur. Hancur dia, hancur. Iki penapian iki tu. Pang sing ninggalin Betara. Lan, apa? Wak mau batik itu, wak mau baju. Aja. Ini cai dulu. Apa? Apa? Eh, kamu jangan bapak-bapak sini. Cukup gedang dulu. Eh, anak muda yang ini pianak kaki dalang. Mapan kaki dalang mati di wewidangan. Betul. Di tengah puri ini jadi jatuh. Tengah puri? Iya. Eh. Apa? Apa? Apa, eh? Mapan cai. Kasih nengok tutun kaki dalang. Bin mandi wekasan pang sing ada ada bakal ngidang ngwalen. Sing ada ngidang nerusang bin dalang-dalang anjing. Mapan cai ada nulih kematian mapan cai. Ada jadi apa itu semua kemauan jadi orang. Mati aja. Ajak, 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 urun. Mati aja. Apa? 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 Eh, kita bunuh saja dia. Banten engkén, banten ready. Aduh. Mati kolon. Ayo, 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 ayo. Mati kolon. Apa tuh? Itu senjata kaki tangan. Kéné bocah upama méto nya orang lagi motor remote. Duh, cai nulat pejalan bapan cai dah. Duh, misi nulat pejalan bapan cainé kaki dalang itu. Wadia, wadia, wa pramada lawan sirah. Mada boyeng laku. Bani pramada ring linggih dané Sang Mahanata dini di Lakamada. Nah, mapan dudu lumah kanan kaki dalang. Mapan pelih pejalan di kaki dalang. Wajah wang ngemasaken punang palatra. Tuh, yén pelih ngaba ukudan, pelih ngaba laksana, mati yén lakar tepuk. Tuan urungan kita juga. Wah, Kecak, kecak. Wah, boya tuh karena. Tegul ya, tegul. Naskah panakné tuh besik. Apa? Aluh kan dadi mantri kéné. Apa? Sangkal da mamito. Kecak kadi keroncongan sapi. iPhone 17 Pro Max, tagih magenep. Apa? Kejak dini tegul ngasné. Lén nganggo baju ngebateng. Koné meduso bu kejat-kejat. Apa? Si gedé. Malu-malu gedé. Apa kamu sudah tidak ada? Minta tolong siapa? Singgih ingandika Sri Narapati. Ratu, Ratu Sang Maharaja, kénten atur. Apa kuaranira Mahura? Tapi malih antosang tiang, ya tiang kari Mahura. Yan agung kunang dosa ramaya bapalah. Yayateki wipraya tebus sing salkua sira. Yan gedé pelih reraman tiang. Tiang sida mabéla pati, bangiang tiang sané nebus dosan. Apa, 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 apa? Apa? Siap. Halo, halo, cai nagih mati. Ulalo cai nagih mati banyak. Yén jani bakal matiang manira, énggal mirip cai nemu. Yén jani. Lama kada sida ngenemuaken ika kanan kanang pelan. Sing saya. Ah, yén mati énggal, énggal ci kemu ka swargan. Né paling luung jani pang nawang rasané sakit. Benar. Kéngkén, Bang. Siksa. Siksa. Sakit dia. Mati aku. Oke. Ratu, Ratu, ampura titiang. Boya ja titiang mélanin yan wantah ledang kayun Palungguh Ratu. Pademang Ratu. Ampunang siksa niki nak alit tan uning napi ya Ratu. Nggih Ratu, nyaluk baju nggih mabading niki. Bapa. Ampunang siksa nak alit niki yén ledang jak pademang. Titiang jelas Ratu. Lar, cing inut dan raja apa kéngkén kena Dalem dong. Minum di sini dalam, dalam. Maaf, maaf lah, Pak. Siksa nu. Pemiuk adi begini gitu. Ya, Widi. Dak, dak. Apa yang ada kerasa gitu? Makula. Apa buaranira makura pian kéné rumasa neraka kasih. Ratu, Ratu Sang Ratu. Napi malih kuaran tiang? Lama kada kita maweruh. Kekanan di kanan, neraka kaliwatan di kanan. Kalau ni subuh dari mana? Ratu, sampun. Ratu ring kahanan ikanan. Sedaya kandung mayu luir nian kayuan. Siapa luir nian kuat maka. Aku angawe panes bani ikanan kami. Ya! Nyén ngirit cai. Nyén, nyén, nyén sejatiné, nyén sejatiné. Wani. Sok asok ajelamang, jelamang. Wisata kalani kata. Wastu prima pariwanda di kanak. Dan wénten tios niki jin sétan dedemit né ada di sétra tu. Sayuwakti tu. Yogya. Watakin para kanya-kanya jin sétan, bapak. Héh, para léak-léak né makejang. Jin sétan gamang mabedi, dedemit. Jak né amah, do tiang. Mano? Iya, iya, teki mara mata pariwanda di kanang laku. Niki raja di laku mada. Wah, saya ke wamah, wah, ke kanan, di kanan. Mula sayangku. Wah, enak, amin, kanan, kanan. Adéng kondén nyidang ngabut dia. Katos, katos. Adi katos. Jedegé lah, Dék. Luir nian manusa kuat maka. Muré-muré cangkah tumangkah. Wah! Sama sekali. Itu sakti né. Yan mangkana andian kasem kala Sri Narendra. Sira narik arisan gitu. Wong, apa dia? Tapi cai jujur kira keris. Luir samudra pira kawisésan. Wah, saya ke sirah nasa. Wah, mak, mak, kok ada di kanan, kok, mak, mak. Mangkin sampun. Sirate maulung-ulungan. Aduh. Apa ya tukang kurasa? Kéngkén, kéngkén. Suba krasa. Antian tanpa bener politik. Sakti kembang menjadi di kalangan. Wih, saja sakti cai dadi manusa. Menawa tan rumasa kula. Uri kolani anan wektu ulun wali kamar. Luwir ingat amu wesi. Wéh, kéwala aji kesaktian cainé milih cai tusing nawang. Bani nebek tangkah wakéné, waluya nyokcok besi anaké bekecai. Soalé iki kula pecah. Katonakena anu ngruweteni kanang kanggo sarirani. Kanang lah mijil anu ngruweteni kanang kanggo sarirani. Do, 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 né. Kaling kéh mati anaké buka waké. Kadi rasa tolih dianggo sariran wakéné, ada kéh getih aketelan. Ha? Ada mirip getih tumiba kaning pertiwi. Menawa kula kita tan rumasa. Siapa maka jati nian ing ulun luwih nian kayaman. Mirip cai tusing nawang. Nyén anaké buka waké ada di arep cainé. Ing ulun natan ulune. Maka nata anu ngruweteni kanang secara kandungan. Yang yang itu luwih nian kayaman. Eh, waké sing ja ada lén. Ya, Durga Dewi. Mék-mékan dudu ikan lumahan. Wani ora pada lawan sira. Yang-yang ini bae nawi. Wah, kéné. Pelaksanan I Déwané bani ngawan pada. Kén linggih Ida Hyang Hyang Birawa. Kéné buka dirasa liunan. Prayuné dini ané radané ada dini di Jakarta. Ijo-ijo nawang Betara. Ijo-ijo taén oleh Betara. Mék-mékan kaya kamu wani apa pada. Mawara. Ida Hyang Hyanging Nini Bhairawi mangkana. Wah, cara raosé, né suba né otané jani liu manusané mapi-mapi nolih Betara. Taén. Jani, cara jani nepukin Betara. Kéto parisolah Déwané, kadi rasa jani Déwa. Mapi-mapi pang saja kadéna Hyang Hyang Betari. Kong kadiang paran ya tu kawisayan. Men mungkin saja kawisésan Déwa. Ya, ya, wah bener kita ketua sing. Hyang Hyang ing Bhairawi kadiang paran. Yén mula saja I Déwa ngelah kawisésan, nyamin pada Hyang Hyang Bhairawi men kéngkén. Ijo I Déwané jadi. Wala! Wonten manusa mapunggung-punggung bagi kita. Wéh, jeg saja nyombongang ukudan cai. Kéwala maka mabener posing manusa, yén tan ana cigenut tan sida kaya kita. Mula saja kéto polah manusané cara jani, yén sing maan mapintonan, yén sing maan ngetés, nén. Béh, sing percaya kén linggih Betara. Enak ya, tapi jelaken. Watene kanang, burung wiranca, buah balik ibu duit emang. Luir jatuh, nantang waktu ya gitu. Ngejot bangké Déwa aja. Luir samudra pira kawi saya tuh, wah. Pilih-pilih. Waduh, contoh. Mungkin jo kadi rasa kawisésané linggah ing samudra édéng jani. Lelaki atau perempuan? Wong orang sopanan tak kemaruan dari kanang apa sama. Ada mah nyampe. Wih, jadi apa? Apa? Wana wonten di kanang apa saya? Wana ngelaka di kanang tenanu, wonten di kanang putih. Kanti ana nglungsuaken guatin ikanang krodan. Jagat kening sentiti. Otian mangkanaga. Rumasa ana marwa dadi kanang. Yata katon ana wang atawang-tawang. Ana marwa dadi kanang pantaran. Anak! Siapa maka tajengan punika? Inggih, ingandika Sang Awawa Prabu. Yayah teka sutan sira kaki dalam kebayang-bayang. Mawali yayah teka kata tanya siapa? Sukania kaki dalang kuyung. Ya, ya, ya. Kadiang apa kita? Oke, agalem tangis, anu mariwata di kandang pantaran. Mapan sira yayaku kabarasa kapecahan. Ya kemanikan yang mangkana lamakana sira yayate kasasiksa dening sira. Anu kikih marikanang sedana. Yaya temu kapidana. Apa jakan lawan sira Sang Naradata makan. Iya, iya. Maka jati mulan nata nista. Nama kano koyo kita bawa. Lingulun yantu lagi. Lingaka nata anu meruta di kanan sing. Anu menang koyo kita atawang tapi. Apan sejah para tera di kanan, di kanan yaya. Sangkan yang Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Cita kuwi. Apan ye ke manusa maku tamu. Panglaraken gati di kanan reringit. Pamicaken gati di kanan musada lawan pecak janes lagi. Ye ke mawinnya. Maka sawangnya alunguh anu meruta di kanan. Akulun. Paduka Betara Kingan. Diastu kasinanggeh makutama sira ngamaya bapa. Yan sampun katingal pejah apa, paran. Yan olas ingandika pejahaken juga, Yayang Seta. Rumaksud anak sida. Oi, wo, boyo kita mengarahkan. Apan utamaning utama, menapi batin kanantan. Wali boyo kita. Lanturakena batin kanan, swadarman yaya. Larakan di kanan darma makutama. Lawan berkah dangun wenian kaya. Yan mangkana pakulun kadi mengertikan. Sadéra, sadéra, yaya, kéwala. Ulun wipraya, pangalepasaken dadi kanaman. Walah kena batin kanang idep. Wantah akan apa kita nak? Enak ya, pada kuali kulit. Kang suksma kinatur yayate kemamuni. Mugia sida pakulun paduka Batara paweh. Enak ya, pada kuali kita. Keluar batin kanang kedah. Pamit, pamit sira yaya. Waktu ini luar biasa. Kuasa kadang sama aku bersama. Wacak gapini kanang, nanaku kita bersama. Enak yatra pada upaya. Wanyuda ritahanan ikana jagat. Pamakana sida satu ritahanan ikana jagat. Enak. Sira Sri Durga natanan wana. Mapraya nira majel mara wonten ing setra Gandamayu. Antian meja. Enak pada umatur kita lawan sira. Ulun sira yang ibu ingat. Angkat yang parahnya tuh. Oh, mantap. Maka prasana kira ingat. Menawa hanya pas ini pada. Lah, lah pada ustara kena lawan sana. Uri wau karang saturan anak ingat. Ontian moja yang kaya mati. Udah. Ontian mau bener kaya saturan. Suatu pemimpin ada yuta. Nata nurusing sate tekang ini. Ulun panjenengan kaya gitu. Lama pada sini pada melihat. Apa nanda? Wong turat mata. Menebar tadi kanang merana, mengawe letak di kanan kanan sete. Wanita apa yang payah? Mangke tapi muda. Agia anyuda masih dilaksana lawan. Agia apa pun. Sing ulun paduka yang Betara Singa. Yang sama saja satu. Wah, ada ngiring, ngiring luwih kaya mangké. Waduh, enak pada amit pasti di sana lu. Boleh sambu, koyo kita enak pada tuh. Lawan yang itu yang terima. Siapa menawa dateng ing kéné? Gantian wijil. Aku ingandika ibu. Wong kadiang punapa ingandika ning ulun. Maparek luir kaya. Menawa anu sawijakaya. Enak pada pawistaraken lawan. Oh, anak kaya gitu. Ini anak kaya gitu, Mama. Apa niatnya awit berbatin anak sekarang? Oke, anu ngeluarnya apa nanti? Sama anak kita kemudun, sama Inggih. Yan samangkana kaya sapunapi. Ana jeng ngiring lamakana suda ri kang ajak. Wikilakan gatine kana kawisésan. Sang Hyang Titah. Sang Hyang Tuduh. Sang Hyang Panca Pusaka. Ajeng Bapa Putu. Asta Putu. Asta Putu. Asta, Asta. Maha Putu. Anggrangsuk maring angga sariraku. Luir kalulu pasira yudan kayang. Yang sampun dikene. Siapa wani nulika? Alungguhaken watek rencang buka bukti anak desa. Ngemit sahaning swadesa. Yang mengunggulan aku. Wenang, aku daya. Mangkana juga. Mangkana juga yunan. Anyuda sarwa neta. Cemar. Muan anu maring anu. Sida cemar, maka kita nira Sang Hyang. Enak pada main pati kanang lu. Hah? Enak dicelakan tiga pati kanang kau susah. Sang Hyang Pamandan Jagat. Ing lengakena pinatut luwing sira ngalawan. Apa lungguh Sang Hyang Tunggal adepku. Nuwun sananing buta kala lamakan. Masih lawan sarwa prani. Duratmaka sira. Darma Tunggil ngawis suda kanan jagat. Aku mangkana luir kawisésa. Uli sampun nian picil, nyonyo batin kanal buka kala bersama. Enak yata kada pepanang lawan tiga. Aja dali muni kaya. Iya. Waduh, kencing setan. Lencangku bersama mamit resanang sudis. Sudah, sudah, sudah.